¿Sabías que el viento en el mar puede generar electricidad limpia para millones de hogares? Esto es gracias a la energía eólica marina, una fuente renovable que aprovecha el viento sobre el océano para generar electricidad a gran escala. A diferencia de la tecnología eólica terrestre, los parques eólicos marinos se instalan mar adentro, donde el viento es más fuerte y constante. A nivel mundial, países como China, Reino Unido, Alemania y Países Bajos lideran su desarrollo, siendo una industria que está creciendo rápidamente, donde hoy ya se generan más de 83 gigawatts de energía eólica marina y se estima que esta cifra sea casi 3 veces más grande al año 2030. Dentro de la eólica marina existen dos tecnologías principales: la eólica fija, que se encuentra anclada al fondo marino y es adecuada para profundidades de hasta 60 metros, y la eólica flotante, una tecnología más reciente que permite instalar turbinas en aguas más profundas, ampliando enormemente las zonas disponibles. De forma particular, en Chile, el potencial es enorme, estimándose en hasta 957 gigawatts. Y debido a las características de nuestra costa, la tecnología eólica flotante se presenta como la opción más adecuada en muchas áreas geográficas. Sin embargo, para que la energía eólica marina sea una realidad en nuestro país, aún debemos enfrentar varios desafíos, tales como la implementación de infraestructura adecuada, la gestión de una planificación espacial marina, la tramitación de una regulación específica, la conexión eficiente de los proyectos a la red eléctrica y el estudio y regulación de los impactos sobre la flora y fauna marina presentes en el ecosistema donde se construirá. Y si bien superar estos desafíos es clave para habilitar el desarrollo de energía eólica marina en Chile, en MERIC tenemos la certeza de que este esfuerzo representa una oportunidad estratégica para avanzar hacia una matriz energética más limpia, segura y sostenible en nuestro país, generando un impacto positivo en nuestra industria local y en nuestras comunidades costeras.